Mabongi totemo rampokan ma'kurre sumanga' mati' olo mala'bi'mi. Belanna kitiro maleso Puang kama'diorenammi attu totemo. Ma'iringanna raka Puang, kumua mipasipulungkan lan te tarampak madu'sen. Ma'kurre sumanga'kan Puang ullendu'i kadammi. Tu napakainga'kan kumua ia pale' te katuangki, iate kami taummi. Inang mielorangkan umpomana' tu kadatuan suruga. Apa lan kalingkanna Puang, iate mana' tu misorong lako kami, ta'ra kipogauranni, ta' kikarangi, o Puang. Kieloran na ta'danun te mana' iate. Apa kurre sumanga' kumua kadammi umpakilalakan kumua inang la kikarang ia pale' te mana' te. Den ia pale' tu passanan misorong lako kami. Iamo para to kurre sumanga' Puang mipakainga'kan. Sia tontongkan mangando kumua kamu la umpamatoto'kan. Kamu la tontong unnada'ikan. Umposara'i te mana' tu misorong lako kami massola nasang. Iake kaleki kitangnga', o Puang, ta'ra tu pakulleki, ta' tu pabelaki. Apa Penaa Masallo'mi tu kirannuan. Kumua ia la sisolangkan, ia la untunduikan, lan ungkarangi te mana' tu mangka misorong lako kami massola nasang. O Puang lan kadatuan suruga, kurre sumanga' kumua lan te mabongi totemo. Lan unnangkaran inde misa' patiran sangka'na to matuangki injo' nene' sia siulu'. Mitunduikan, o Puang, sia kitiro maleso, kama'diorenammi attu totemo. Misisolangkan, mitaranakkan ma'ondongan raka lako mintu' rapu, lako ambe' balu, lako anak kampo. Natiro maleso kumua ma'diorengkomi untulakki katuanna, o Puang, sae lako attu totemo. Kurre sumanga' Puang tu kama'diorenammi, kurre sumanga' Puang tu kamatotoran, tu tontong mipasiria tama katuanna massola nasang. Inde patiran sangka' umbalik pasunganna te to matuangki, o Puang. Mendadi garonto'na kumua, lako-lako te la kiparandukan moto tu pengkarangan. Tae' inan senga' la kinii marannu, o Puang, kumua mati' manna kalemi la kinii umpalaku pa'tunduan. Dikua dennopa, o Puang, mintu' tu sara' pengkarangan la kipana'ta' lan tellu ba'ba, sitetena inde palimpunan batang rabukna te to matuangki sola duai. Tontong bang la kisorong tama lima kuasammi, dennopa na kamu tu la untunduikan. Bengkan kamatotoran ma'iringanna lako mintu' to ma'rapu, Puang. Kumua kamu la untundui, kamu la tontong benni kasanginan. Dennopa na attu la dipatu lako te, iate pengkarangan la mangka marampa', la napomala'bi' sangammi, la napomatana mintu'i massola nasang. Mintu' tu patiran sangka'na te to matuangki, o Puang. Tontong bang kisorong tama lima kuasammi, kumua kamu la umpassakkei, kamu la untundui, o Puang. Dennopa na mintu'-mintu' tu patiran sangka', tu la dipaolanni inde to matuangki, la ma'bau sarungngu' dio olo mala'bi'mi. Da lalo, o Puang, na lan te sara' madatunna te to matuangki sola duai. Den tu a'gan la umpa'dikki penaammi. Kamu tu la tontong bungkaranni lalan, o Puang. Kamu tu la tontong undedekki ba'ba penaanna, ke denni tu lu mai kamakarrasan-kamakarrasan penaa. Dikua na dennopa, iate sara' madatunna to matuangki, la tipana'ta' melo, napomala'bi' tu sanga madatummi, naporongko'i mintu' anak ampona, inde to matuangki. O Puang lan kadatuan suruga. Tontongki sorong tama lima kuasammi mintu'-mintu'na tu la dipana'ta'na. Dennopa na kamu la umpassakke na rampan maelo belanna pa'tunduan lu dio mai kalemi. Ten duka to, o Puang, mintu' anak ampo la indenanmo lu kampung tu tae' napakisisolanna tu totemo, Puang. Umba-umba nanii undaka' katuoan, umba-umba nanii male ma'lemba kalando, Puang. Tontong bangki passambayangan, kumua kamu la umpassakkei katuoanna massola nasang, o Puang. Kamu la umpamatoto'i, benni kabattaran lan untingayoi te lu mai mintu' katuoan ma'iringanna raka tu a'gan dadi. Passakkei, o Puang, dennopa na iatu bulan direncana, ba'tu attu pura ditanda balo', lan unnangkaranni mintu'-mintu'na sitetena inde palimpunan batang rabukna to matuangki. Mintu' anak ampo la sule marampa' tama te tondok, la pada-padakan unnangkaranni inde patiran sangka'na to matuangki, dikua anna mangka marampa', napomatanai mintu' massola nasang. Passakkei dio lu padangna tau, o Puang, pasitoyangi dio mai mintu' sanda kadake. Ma'iringanna raka, o Puang, kumua tontongkomi la mbenni kakinaan mintu'i massola nasang. Dennopa anna la tontong bang untannun kada misa'. Dennopa anna la tontong bang siulang misa' sola misa'. Ma'iringanna lan ussipattuna-tunai, lan ussipakada-kadai, ba'tu lan urrencanai inde palimpunan batang rabukna to matuangki. Da lalo na den tu kada-kada la'bi lako mintu'i massola nasang, o Puang, dennopa na la tontong bang sipakaboro' misa' sola misa'. Na dikua tontong bang mempayan tu mintu' pa'kaboro'mi lan te katuoangki maondongan tama katuoanna mintu'i massola nasang. Puang lan kadatuan suruga, mintu' tu diparalluinna sitetena te sara ba'tu aluk madatunna te to matuangki sola duai, tontongkomi la umbungkaranni lalan, tontongkomi la ungganna'i, o Puang. Dennopa na mintu'-mintu'na to la nanii untiro malesoi tu mintu' to ma'rapu, kumua na muira ia lan ia a'gan masussa. Apa tontongkomi ma'dioren ussisolanni, apa tontongkomi ma'dioren untulakki lan katuoanna massola nasang. Puang lan kadatuan suruga. Duka lan attu totemo, ma'kurre sumanga'kan tu attu misorong lako kami. Kinii umbatu penombangi. Passakkei, o Puang, dennopa na dipake melo lan pengkarangammi, lan te tangnga-tangnga kombongammi. Sia duka tu diona pakaleki, o Puang, la tontongkan miadai umpake melo te lu mai mintu' pa'kamasemi, dikua anna da' natorro sala te lu mai mintu' pa'kaboro', pa'kamase, tu tontong bang misorong tama katuoangki. Passakkei tu mintu'-mintu'na nanii bu'tu, Puang, dennopa na lan katuoangki la tontong bangkan ma'kurre sumanga', belanna liu mamasekomi tama te katuoan. Mintu'kan ma'diorenna tu totemo, Puang, tontongkomi umpassakkei te lu mai katuoangki, dennopa na lan katuoangki la tontong bang kitiro maleso tu mintu' pa'kaboro' pandaranammi, sia ma'iringanna la tontong duka bangkan ma'kurre sumanga' mati' olo mala'bi'mi, o Puang. Puang lan kadatuan suruga. Katuoangki sitarru'na, katuoanna mintu' to ma'rapu, ma'iringanna raka inde rencanana mintu' to ma'rapu, o Puang, sitetena inde palimpunan batang rabukna te to matuangki sola duai. Tontong kisorong tama lima kuasammi. Kamu la umpassakkei. Pagarri'mokan, o Puang. Tangia pa'poraiangki tu la dadi. Apa pa'poraiammi tu la dadi tama te katuoan. Mitanding talingakan, Puang, tu rampo massambayang mati' kalemi. Umpotete anakmi Puangki Puang Yesu. Iamo Puang sia Juru Salama'ki tu mangka unnada'ikan massambayang susi nakua. O Ambe'ki lu suruga. Amin. Apa yang dapat memisahkan kita dari kasih Tuhan? Tak satu pun, tak satu pun. Sahabat yang sejati hanya Yesus Kristus. Apa yang dapat memisahkanku? Apa yang dapat memisahkanku? Kepada segenap rumpun keluarga, juga segenap kita yang ada pada malam hari ini, pergilah, dasarkanlah seluruh iman dan pengharapanmu di dalam kuasa Allah, benteng hidup dan gunung batu keselamatanmu. Terima berkat Tuhan. Kiranya Allah mengasihani kita dan melindungi kita. Kiranya Ia menyinari kita dengan wajah-Nya. Amin. Tuhan selalu menolongku. Rampo randannamo to tu kamenomban pa'pakatana lan patiran sangka' umbalik paisunganna inde Injo, nene' Injo sia siulu'mi. Kurre sumanga' tu karapasanta sola nasang, salama' bongi lako kita massola nasang. Hermin, selamat malam, selamat malam. Wah, minta maaf sekali nih pemirsa. Di dalam rumah itu tidak ada jaringan rupanya. Di luar saja jelek sekali kalau malam. Bikin pusing kita ini. Mohon maaf keluarga yang sedang memantau. Mobil nak balik dalam rumah tadi. Tidak sempat kita live. Berhubung karena di dalam rumah itu tidak connect jaringan. Di luar saja ini sudah malam, masih gangguan, putus-putus. Mohon maaf atas ketidaknyamanan. Ratna, terima kasih banyak, Pak Proponen, oke. Salam. Mohon maaf sekali tadi ini. Ibu Ratna di dalam rumah itu momen tidak bisa kita live. Berhubung karena dalam rumah tidak connect jaringan. Ada ucapan terima kasih dari Ibu Ratna, Pak Prof. Oke, Injo, salama'. Iya, salama'. Terima kasih dulu. Ya, iamoto tu ibadah pa'pakatana tu dikua karapasanta, dikua kurre sumanga'. La mentamaki onnoran sara' siterru'na, iamotu penguangan natura lako sangayo kalambu na pana'tai. Oke, Om Paro yang setel. Iyo. Bamoko Pak Guru, ina apa moko daku maranna lalo jomai. Laki jomai tu yo, pabellangan no. Nathan Paseru, ada lunak wasepak kini mau dilelang. Tama apa lagi? Ente natura. Oh, bisa dolo. Itu la tamanna kas jemaat dolo. Tawai. 50. 100. 150 pisan. 150 pisan. 150 benduan. 200 jomai. Pemandu-mandu pa taru-taru ka. 200. 200 pisan. Oh, 300 om de. 300. 300 pisan. 300 benduan. 500 dari Bu Ratna. 500. 500. Oh, langsung. Iya. 500 pissan. Langsung bang pentallun tu, Pro. Pentallun. Ya, sule tama. Pesule. Inda. Ibu Ratna, Ratna. Oh, Ibu Ratna. Ratna Siruru. Iya. Iya. Yo. Apa reda ni tama sana? Ada Ibu Ratna. Apa? Balani tama. Tama raka kulkas, tama raka. Tunggu dulu, anu, online ini. Iya. Iyo. Mama Wilson. Oh, Ilsa. Mama Wilsa. Lumbani. Mama Wilsa, kembali. Kembali ke kas jemaat. Yo. Iya, Mama Wilsa tadi ya. Mama Wilsa, iya, iya. Ya, kembali. Na delang Mama Wilsa. Pasule tama ke kas jemaat. Pinda itu jemaat ina. 200. Jemaat, oke. 300. 300. 300 pissan. Langsung mau pentallun tu. 300 penduan. 300 pentallun. Dia jumai. Iate la lu tama kas diakonia. Tabu tanding dia jumai, dako kena suwe kena. Depa lu tamana kas diakonia. Pira nde lame bodo nina? Kemudian Papa Inggi, Papa Inggi 500. 500. 500 na lewat. Lewat, buat ni juk mana tu lelang duka. Iya, Papa Inggi. Iya, Papa Inggi. 500 pentallun. Oh, itu yang pakai kabel, no? Iya. Mbak, Mbak Nabi Sule. Nah, dia. Dewan, Papa Inggi, ya. Iya. Lanjut sama. Kembali PWGT. Oh. Iya. Nah. Apa, apa, na putus-putus? Oh, lobet yo. Dako, Pak. Anu, colok dulu, colok langsung listrik. Tenang, mau itu ma'peranginna. Natapra na ku ma'perangan ni kita na melo. Oke, mantap. Mantap. Iya. Tadu kau kong kai ken. Iya. Ete nalelana Papa Inggi nina. Tama PWGT. Yo, kembali PWGT. Kawai. Tamo. 100. 200. Pissan penduan. 200. Pentallun. Memang sangka. Yo. Alelang ne masangka laku tama kas PWGT. Biasa lambat tama tu na komen ke anu, pemirsa. Boleh. Tepa. Pira mo? Oh. 100 dia cuma jalan. 500, Yunita Mangiwa. 500. Pissan penduan pentallun. Pissan penduan. PWGT, iyo. Pentallun. Iyo, PWGT. Yunita Mangiwa. Mama Enggi ka bang te. Mama Enggi to ke Ibu Yunita. Iyo. Iyo, pataka na tande to sangammi Ibu Dewan. Iyo. Buda-buda melaku PWGT. La pelaku PPGT Ibu Dewan karena la parallu kamare kesadan. Oke, iya. Iyo. La madomi di PPGT tama la kesadan. La tama kasna PPGT deh. Ya, PPGT lagi, pemirsa. Ini PPGT. Anu, kita tunggu-tunggu dulu ini ya. 100 dia jemai. 200. Kembali ke PKB, oh. 200 pissan. 200 jemai ya, 200. Pissan penduan. 200. Sudah terlanjur ke PPGT ini, Bu Dewan. Pissan, penduan. Pentallun. Minda dia mai. Oh iya, makasih telle lagi nina dolona le. Takan mo nasero tiro mati jadi to balotong mo jadi taku kanawan kutiro. Efraim. Iya, iya te nina dolona. Iya te sekolah minggu. Kamnas. Kamnas. Oke. Iya, nalera Efraim. Terutama sekolah Kamnas, sekolah minggu. Untuk jemata. Iya. Dako salah paham kami lako mani kelas di sini. Tawai. Pira dede minyo? 100. 101. 102. 103. Ya, cinta. Den berapa? Oh, masih ada. Den pendua bisa. Masih ada. Alelang masih Efraim. Utama kas pembangunan. Utama kas pembangunan. Pembangunan, untuk pembangunan ini. Untuk pembangunan. Berarti jemaat le. Iya, berapa sih ya? Oke. 100. Untuk pembangunan. Iya, pembangunan. Pila Jerusalem. Tamo. 150. 150. Pissan, penduan. 200. Nenggi. Nenggi 200. 200. Oh, Nenggi, iya, Nenggi nih. 200. Pissan, penduan. Pentallun. Nenggi. Iya, Nenggi, iya. Allako. Dia tu atau alang tu Nenggi. Ada dua Nenggi di situ. Iya, jodoh. Tae. Minda tu dena telako dina pode. Tu 300, te, 150, te mana engka. Oh, Nenggi tu le. 200. Yo. Yo, kurre sumanga' tu kamu. Patamanna natura sia tu malelangna. Kurre sumanga'. Nanti kami yang bayar. Oke, aman, Ibu Dewan. Ya, sudah dicatat. Iya, la tumengkaki lako onnoran sara' sitarru'na, iamotu ungkapan hati dio mai keluarga tu la nabawan Ambe' Nene' Emil. Na lako Ambe' Nene' Emil dipersilahkan. Kita memasuki ungkapan hati mewakili keluarga. Iya, kukua kurre sumanga' lako te to unnatoi te onnoran sara' te makaraeng totemo. Na doro jo mai to kukua tabe' lako pandita sisola majelis gereja. Sia tabe' lako to ma'parenta, sia mekatabe' dukana' lako nene' ambe'. Na la kukua, dengkomi mani tangku upu' la umpekatabe'i, la kukua, la mekatabe' samalelena' lako kamu mintu' sola nasang, situru' passanan sia kao'koranmi. Bendanna inde te uwakili keluarga, sebenarnya la'bi dempokomi tu to matua sia kupokakanna, apa ko tiba-tiba duka ina nakua Ne' Dewan jomai, iko bangmo umparampoangki', belanna iate kami mintu' to massiulu', Pong Jesli manna ri tu inde mentingayo. Na iamoto nakua Ne' Dewan, minta maafkan, belanna ko taka mentingayo jo totemo, sitetena inde di balikna inde paisunganna to matuangki ba'tu siulu'ki Nene' Rea. Sitarru'na nakua siulu'ki Ne' Dewan sola mintu' siulu'na sia anakna, nakua, kurre sumanga' lako kamu sola nasang tu rampo lan te makaruen totemo, rampo sisolakan solangki ma'dokko lan te makaruen totemo sitetena inde di balikna paisunganna inde to matua sola anakna ba'tu siulu'ki Nene' Rea. Na sitarru'na belanna den tu rencana sitarru'na lako te kadipalumpunanna inde batang rabukna to matuanta sia siulu', den tu rencana kumua ianna tanggala' 23, 24, 25, la diparandukmo, la massembang ongan to. Ke tanggala' 24, 23, 24, na 25. Jadi, kipalaku kumua ianna ta'sia, la nasipanuan tu allo ditanda iate. Jadi ianna den tu allo la nasipatuan te allo iate, bisa mipokada to na digeser, saba' inan iate pengkarangan iate ina sisarekan lako gereja, lako to ma'parenta, sia lako nene' ambe' lan te tondok. Jadi, den mani pengkarangan ba'tu buangan kadangki, la mipakilalakan tu kamu to matuangki sia siulu', kumua embai la susi ria to. Iyo. Jadi, inang kiporannukomi sola nasang. Saba' manassa kumua iate pengkarangan iate ba'tu sara' iate, inang manassa tang kibela la nangkaranni, ke tae' tu papakilalammi lako kami sola nasang, tu kami to matuangki. Jadi iamoto kutolepa sia nakua kadanna Ne' Dewan jomai kumua ko tana la mapitti pudukna te mai tomatuanta. La umpakilalaki ke den mani te tengka ke'de'ta ba'tu pengkarangan diangkaran. Jadi musti la napakilalaki to ba'tu la naadaiki. Na sitarru'na lako tomatuangku sia siulu', kikua kurre sumanga' tu kapa'boyo-boyorammi, kombei na dako' ke dako' la sitammuki te bua dalame, dengkomi mani tang nalambi', kombei iamo pabelangki to tang kianggaira. Apa dolo jomai to la ditarima kikua, minta maafkan, dangki tabai sule lako banuanta, la tatampe indete, anta tontong umpamisa penawa, ta tontongki la sipassambayangan, anta tontong sehat, anta angkaran di pengkarangan iate, sae lako te makaruen totemo, sae lako upu'na tu palumpunan batang rabuk inde lan tomatuanta ba'tu siulu'. Na sitarru'na dako' ke ba'tu sisarak-sarakki lan mai te Lubaba Marusen, kikua salama' lako kamu sola nasang. Podomi tang titodo lentek, anta tontong masakke marudindin masola nasang, anta tontong sipassambayangan, anta angkaranni te pengkarangan iate sae lako upu'na. Mbai iamoto tu kadangki, den mani tu kadangki tang umpoinannianna, na kita bang orang papatui, saba' aku te to mane melada dukana tu dikua bendan jo tingayona to buda. Jadi minta maaf na to ke denni tu buang kadangku tilende. Na kukua lako kita sola nasang, bai pada moto, kurre sumanga' lako kita sola nasang. Pada moto. Ya, iamoto tu ungkapan hati jomai keluarga tu nasoyan Ambe' Ne' Emil, lako Ambe' Ne' Emil dikua kurre sumanga'. Sitarru'na la mentamaki onoran sara' sitarru'na iamotu pa'paupu atau penutup. Na dikua jomai to umpandui te tengkana sara', den mani buangan kada tang poinanninanna, kupagarri'na beranna aku te mane la melada dukana. Na acara selanjutnya yaitu istirahat. Na dipersilakan lako pa'indoran na pasakkai tu la dipasikalama'na batang kale, tu napasadia rapu masussa. Na iake sakka'i dako', la naantaki passambayang Bapak Penatua, minta maaf, Bapak Diaken Paulus Rammang, ke sakka'i dako'. Pada moto, kurre sumanga'. Teko, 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 teko. Main teko. Wah, ini dia pale. Wah, le, le, le. Dia mau tutup rezeki deh, guys, ya. Di sini. Siapa yang mau mabok? Silakan merapat ke tongkonan. Ya, bosku. La dimainkan mi te pa'buli timbo. Iyo. Ya, bang, te uai dolo kalau aku kan. Uai bang dolo, di pasar Parapan. Iyo. Apa dia pasar Parapan siang deh? Ya, uai deh, lan pasar Parapan. Iya, mantap. Aku taruna pakon, aku taruna konten lako. Iya, yang punya kawasik sebagian ini. Oh, iya. Iya, iya, betul. Kaya panggawana kawasik to. Aduh, Kak, aduh, Kak, aduh, Kak. Oh, panggawana. Oke. Susi Markaril. Mantap. Iya, iya, iya. Susi Maril Noah. Maril Noah. Weh, Tesi. Wah, ini mau. Karre selli te jaringan ki bongi, guys. Mandasaki. Aku mili pokada lako pemirsa ki siste. Bahasa. Keresan sekali jaringan, guys. Marukka. Satu martena putus. Oh, tak siapa. Oh, be putus mo. Mau tuh menyanyi nih ya? Kasih mic. Menyanyi ini satu kali. Iya, mau menyanyi. Iya, menyanyi mau kami. Nasawer kami pemirsa. Iya. Apa lagunya? Apa lagu mulai? Apa lagunya tuh, dak? Tuhan selalu. Apa? Oh iya. Oke. Nggak boleh begitu, nak. Solo atau duet? Solo. Solo, deh. Iya, kalau ini mengikut-mengikut dulu. Iya, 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 iya. Ini calon anu ini, guys. Generasi penerus. Iya. Dikader dulu. Iya, dikader dulu. Mantap. Itu baru oke. Ya, sekolah minggu motor ate, guys. Iya. Perkenalkan dulu namanya siapa? Siapa namamu? Apa? Nggak boleh begitu. Kalau Siapa namanya? Ye. Apa ya, Kanda? Menyanyi mau kami? Tunggu, tidak, belum. Pak, mengkondong itu bae lo panggung le. Tanya aku tuh anu. Bilang om belum tahu ya. Oh. Sudah tampil di gereja. Weh, luar biasa. Mantap. Nggak tahu. Calon artisnya kawasik ini, guys. Sebentar ya, Bu, karena ini anak. Mau itu rame nyanyi, guys. Bagi masalah itu rate, guys. Mau kau menoni? Nain nango, guys. Nain nango. Oke deh. Pelan-pelan ya. Jangan kau ketawa, Brina. Biar sini kau dulu, Brina. Aku sawer kau nanti kalau anu. Nah, Lady mau menyanyi. Oke, baik. Iya, dia mau menghibur dulu. Jangan malu, Lady, ya. Duduk ke sini, duduk ke situ. Kalau sahabat ta menyanyi, ndak boleh ki ribut. Iya. Harus ki menyanyi juga. Pasti. Ndak, Jin. Kasih mati. Iyo sangka' jo tingayota tu kande sia pangiru'. Maikomi ta massambayang. Ta massambayang. Lan te mabongi totemo, o Puang, kitole tukku umpengkara'paikomi, belanna iatu pangrondongmi sia pa'tunduanmi tontong bang kirasakan sia kikanassai lan te attu totemo kumua tontong kami taranak sia mikampai lan lu mintu' a'gan katuoangki. Na lan te mabongi totemo, o Puang, sakka' sadia tu kande sia pangiru' jo tingayoki, dolo la dipasita'pa batang kaleki, o Puang Matua, passakkekan passakke inde kande, anna den upa', anna pabu'tu kamatotoran lan batang kaleki la tontong la ullolanganni te katuoan tu mipatageran pakan lako kami sibisa-bisaki. O Puang, iamote tu passambayangki tu kisorong lan sanganna Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Di sini kami makan, ya? Iya, Oma, iya. Ada tikar? Ada. Makan, Om. Ya, coba. Bisa kan minta tolong ini kasih ke depan. Dengkan Puang. Ambil dulu, Bos, ya. Oke, Om. Apa itu? Mana? Makan yang banyak, Pak Prof. Aman, aman. Dia meri malompo. Iya, betul itu, Pak Prof. Iya, ini malompo. Eh? Kira ini malompo. Tae' na malompo tu, Pak Prof. Tae'. Denpi ibu. Denpi ibu. Ibu parakai. Oke. Kurang-kurang masero kan te, guys. Saba' jio kan mukana na lannya anu tu lampu. Lannya alam.